Tsis muaj cov laus qhov, muaj cov laus qhov, sib deev niam poj niam Hmoob, poj niam Nplog, niam txiv Nplog lawm. Poj niam Hmoob deev neeg Nplog nyob ntawm Xeev Mos Ob no lauj. Tsom rau niam tais saib tiag, thiab tias niam tais yug tau ib tug ntxhais, tsis yog phim Hmoob yog phim dev na. Niam yog ib tug neeg zoo nkauj xwb, yog Kom nyab cia li qhia kiag xwb mas. Deev lawv poj niam, deev lawv nyab, nyab Hmoob Lauj nyob pem Thaub Nas Mis. Yog tsis xav sab ces nyob twj ywm tawm los no ces mas fom, nyob qhov twg ces fom qhov ntawd. Muab rau nej cov tom ntawd hu mas, nws twb tso daj no, lawv niag poj niam no ces saib puas muaj xas nyas lawm. Sib deev tau ob peb hlis no tab lawv tias tsis laib lawm qhov ntawd. Mej tub tag ntej.